Sakadi Arjuna nyelantar ragan Ratu Cokor Déwa, Ratu Déwa. Inggih, Ratu Déwa. Manut kadi atur beli titiang wilasan, kirang langkung titiang sami matur. Iringan Ya, ya, Ratu Déwa Agung, sakadi pangadian atin titiang suksma. Atur waé nak yang wengkon titiang Ratu Déwa Agung. Paman Gangsa, kéto masih Paman Gangsa. Nggih, titiang Ratu Déwa Agung. Yén alianté amoné. Pada Kadé Agus, Pak Wika, ada kidang mas. Kidang mas ya, ya. Sudah panggilan dengan Kadé Agus. Ini mangkin urusan kalau mereka itu. Tapi dari Paman, Paman memang tumben ada yang naik ke gunung apa? Awu, Awu. Iya. Jadi Paman, ini Paman punya saya. Berangkat tadi ya, atau berarti ya, Ratu Déwa Agung. Jadi, lan, ada-ada, nyén nawang, di malu ada perbedaan. Oh, betul. Oh. Mara tikungan dari cepak kan, Ratu Déwa Agung. Nggih, nggih. Mara pertama nih, tikungan pertama, ambil cepak gitu. Itu nasi ini kok makan nggak, Ratu? Itu sebut kurang pun tidak. Jadi, Bang, udah berapa? Udah berapa? Ini apa, Ratu? Boleh, boleh, boleh. Wah. Oh, sebuah kenapa lampu, nah? Lampu apa tidak? Antara lampu dan kidang. Lampu Paman ngeraosan kidang tapi lah. Tahu-tahu kidang apa? Minang kidang itu masih gedé gitu. Aduh. Paman ini jadi masa tenang. Iya. Sing maan kidang, kawan kurang lelenan. Iya. Nawa sakit tadi pedis. Iya. Sing tak kecebong. Ah, Ratu Agung. Jaga, jaga. Sing benar-benar. Bah. Paman. Udah nih, gagah. Jelek, kayak itu jelek, jelek. Sing tadi gitu. Becik, becik. Paman, Paman. Paman, becik, becik. Ratu Déwa Agung, becik, becik. Tapi kawin Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung sampun duwé rabi. Udah nih, sing pelih saja. Paman ngerasa di Gunung Awu ada kidang emas. Ini saja kidang emas itu bakatan. Waduh, Ratu Déwa Agung becik-becik bukan ikut ten kidang emas. Ikut gagah, gagah bungut Ratu Déwa Agung. Ini kauripan, wakil ikhlas. Di pulau yang saya suka, makanya ini. Ayo, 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 pamit. Kalian, kalian, ayo. Dulu sangat tanya lagi. Né jani suba sing ada di lapangan temen-temen pemain di lapangan. Jadi, Pak Presiden sedang yang ada membersihkan. Lah, upakara penerapan di jalan. Dan mirip ada penghidup dewan ya.